Kāti, hei whakamārama i te āhua o ngā pepa whakamahuki e rua, ko tēnei te mea tuatahi, kua wāwāhia kia noho ki raro i ngā momo, momo wetereo i te tuatahi, ngā momo rerenga kōrero, nā reira te kohinga tuarua, he rere āhua, ko ngā rere rirohanga, te kohinga tuarua, rere wāhi, rere, uh, me ngā rere mahi, ngā momo rerenga mahi. Uh, ki te hoki whaka, uh, whakarunga, ka, ka kite ake uh, i te, te āhua o te, uh, o te whata nei, ngā ripanga nei. Ana i te tīwai tuatahi ko, ngā, ko te rere hāpai, ana he rerenga he, ko tana, um, ko tana whakakāhoretanga ehara i. Kupu, uh, he kupu ingoa ehara i. Anei te tauira o te rere hāpai, te active sentence, he kākuhu mā ēnei. Ko tana whakakāhoretanga, ana, ka kitea ehara i, ehara ēnā i te kākuhu mā. Ki te hoki ki tēnei hei tauira, rerenga uh, he me te kupu āhua, ko tana whakakāhoretanga ko te kāore i. Nā reira, he mā ngā kākahu, kāore i te mā ngā kākahu. Ana, ka pērā te, te āhua o ngā wāhanga katoa. Nā reira, uh, kei, mō ngā rere wāhi, kei i rānei, uh, ahakoa ka uh, te wā tū, uh, wā, wā mua, ko te whakakāhoretanga, ko te kei i. Kei runga te pene i te tēpu, kāore te pene i runga i te tēpu, Ana, i runga te pene i te tēpu, kāre te pene i runga i te tēpu. Mā te horopaki e tohu ko tēhea te, te mea, mea tika. Nā reira, hei, hei āwhina uh, i a koe, i te tangata uh, ki te ako i te, i te whakakāhoretanga, te, te tauira ka whaia, te, te hanga, te wetereo, um, ana ko tēhea te rere hāpai, ka hāngai te rere hāpai ki tēhea whakakāhoretanga rānei. Te mea tuarua, tino māmā tēnei, kotahi noa iho te whārangi, rite ana te, te āhua, ana ko te rere hāpai me te rere whakakāhore, ā, ana me ngā tauira tino māmā, rawe rawa atu tēnei.